Estrada ligasaun suku Fahinean Bubususu no suku Kaikasa Sorin kotu kuaze husi udan boot ne'ebé akontese loron 8 to'o loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Sesta-feira, loron 12 fulan Maiu tinan ne'e, komunidade aldeia Daramata, suku Fahinean, Simplício Laurindo Hornai informa, kondisaun estrada besik área mota Suhin kotu, bainhira udan boot ne'ebé akontese foin lalais ne'e. No materiál sensitivu no la sensitivu to'o ona iha Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, Manufahi, hodi hein distribuisaun ba sentru votasaun sira, inklui sentru votasaun sia iha suku Bubususu, Fahinean, no suku Kaikasa Sorin. Enkuantu xefe suku Fahinean, António da Conceição Tilman, hateten, kondisaun estrada ba suku Fahinean no Bubususu aat totál. Lalais, husi dia 7 to'o dia 8, difikulta estrada husi Fahinean, liuliu iha área Daramata, iha parte fatin rua, kotu, difikulta para movimentu transporte mós labele atu liu. Tanba ne'e mak hanesan lideransa komunitáriu, informasaun balu mós ita update ona ba iha administradór postu. Nune'e administradór postu bele relata fila fali ba administradór munisípiu. Oinsá para atu bele tau, atu bele halo normalizasaun ba estrada. Hanesan ita hotu hatene katak agora daudaun ita mós besik ona ba eleisaun jerál, eleisaun parlamentár ninian. Tanba ne'e mak hanesan lideransa komunitáriu, ami atu rekomenda de'it ba governu para atu tau, halo apoiu emerjénsia urjente ba ita-nia estrada ne'e, nune'e tanba bele fasilita ekipamentu sira mai iha estasaun fatin hira ne'ebé mak iha suku Fahinean no Bubususu, inklui mós Ailalek. Sin. Autoridade lokál no komunidade sira preokupa tanba eleisaun parlamentár sura loron de'it ona, maibé estrada iha fatin hirak ne'e kotu totál, no situasaun ne'e hamosu difikuldade tebes ba sira. Tanba ne'e sira husu ba governu sentrál atu hadi'a urjente estrada iha fatin refere, nune'e bele fasilita komunidade sira bele ezerse sira-nia direitu iha loron votasaun. Iha segunda foin lalais ne'e, ami komunidade Kakae hamutuk ho Daramata Abetaka mós labele. Karik, ida-ne'e ke be kotu? Komesa iha ne'e Sato Fahinean, Batang Bebora nian, iha Bebora to'o Katlau nian mós, ne'e mós kotu tiha ona. Sin, sin. Agora hela motór fatin ne'e. Sin. Tuir observasaun Televizaun Timor Post iha terrenu, haree estrada ne'e aat. Liga ba arredór suku Tutuloro, postu Same, tama to'o iha suku Fahinean, postu Same, inklui dalan ligasaun postu Turiscai, mai arredores suku Fahinean kuaze aat hotu. Husi Manufahi, reportajen Luis Casamir, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.